Keterlambatan pembangunan infrastruktur jalan wan jumbatan, termasuk jumbatan titian di lingkungan warga, kembali mengemuka, disampaikan warga wayah anggota dewan dari daerah pemilihan Banjarmasin Barat melaksanakan penyerapan aspirasi yang dilaksanakan di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat. Keterlambatan pembangunan infrastruktur jalan wan jumbatan, termasuk jumbatan titian di lingkungan warga, kembali mengemuka wayah anggota dewan dari daerah pemilihan Banjarmasin Barat melaksanakan penyerapan aspirasi yang dilaksanakan di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat. Anggota DPRD Banjarmasin, Saut Nathan Samosir, wayah takuni Prima TV usai reses jelang tengah hari Minggu 27 Maret 2022, memadahakan, bila dilihat 2 tahun terakhir karena alasan anggaran diprioritaskan untuk penanganan COVID-19 menjadi salah satu faktor beberapa usulan warga dalam pelaksanaan reses kada mendapat perhatian dari pemerintah kota. Sementara nang paling menonjol menurut politisi PDI Perjuangan ini pun adalah pembangunan kada saling bersinergi atau kada tersambung dengan infrastruktur lainnya. Maka pemerintah kota diminta lebih cermat lagi mengelola anggaran supaya pemerataan pembangunan berjalan maksimal. Artinya, dengan membangun satu gang itu akan bisa menimbulkan persoalan kepada gang yang lain. Karena kontraktor itu kan tidak melihat apakah di lokasi tersebut yang mau dibangun itu ada gorong-gorong atau tidak. Nah, itu yang sering terjadi. Nah, mudah-mudahan dengan beberapa kali kita pertemuan, baik di Musrenbang maupun hari ini, maupun di RDP, itu sudah kita suarakan agar PUPR itu bisa turun langsung ke lapangan sebelum melakukan pembangunan apa yang sudah masuk di RKPD tahunan oleh pemerintah. Jadi tidak menimbulkan dampak buruk buat gang yang lainnya apabila melakukan perbaikan kepada gang yang lain. Saut Nathan Samosir menambahkan, alokasi anggaran di Kecamatan Banjarmasin Barat terlalu rendah dibandingkan kecamatan lainnya. Padahal secara jumlah penduduk wan luasan wilayah kecamatan termasuk nang terbesar, sehingga perbaikan sarana wan prasarana tertinggal jauh dari kecamatan lainnya di Banjarmasin. Banjarmasin Barat ini jauh lebih kecil anggarannya dibandingkan dengan kecamatan lain. Sedangkan penduduknya kan termasuk padat nomor 2 ya, setelah selatan. Jadi, tapi kok anggaran kita lebih kecil. Dan ini sudah pernah kami bahas juga dengan camat yang lama, termasuk juga dengan camat yang baru, supaya ke depannya anggaran kecamatan itu bisa ditingkatkan mengikuti kecamatan yang lain, karena formatnya sama. Format pengajuan anggaran itu sama. Jadi hanya nilainya aja mungkin bisa ditambahkan dengan pos-pos tertentu, sehingga semua kecamatan itu dengan kapasitas penduduk kita yang nomor 2 dari Banjarmasin Selatan mungkin bisa dinaikkan lagi sekitar 4 atau 5 miliar.